omusacho yomo ime ya Ruiru kaunti ya Kiambu ndio nale people, lakini obeire gakwe bachira majukumu nka buoye kwa kiasi fulani. Kwa nini? Yani anunui hata mboga. In short, ashuguriki familia yake. Shaona. Lakini bono ebirabo biro byose kinyombo cy'ukwego kino hagotoka. Mukayo beire kagotema kumanyanga nga yagotoka nyomba ky'ukwego kyagotoka. Asenga kientamba atanya konyora lichibu. Usatanya gufaulu. Lakini litukeli magacha kanyore kulunga igara se nyomba yo yenyembo mwako igara se nyomba yemo y'ukwego keme ya Ruiru. Na ako igosa. Okwamwanga tindi gwesibya ihonko imukerege keke bunande abwaze na ereso ikaransta sabu ni nyaroje agite ganchirege keke akaimuka akaronge bigibigira mutibani akaminyoka na maguru unahika se nyombe yukwego kyagasoma maliko kurusiko akanyore kenenero naga sikingo nyakubuga kali kurume chinsa konya njiraba buya ejija mududo agabyare chire isano na ibera orange time ya lenge so aime tata akanyoro mongo na kabigiti chingunja remesa amaruwa robere chimesa bono musacho yo gaetananire n'abanyaruka bakuna gusiba amache ngora abwase barase nyumba yo kwegoke musubati oli omanyetekera soime tachiti gukwana kende agasangire chichu bachensi bichi alenge mesa echinde konyenjira akunorwa in fact ekera chisangire ligabe agarusia kerebi agajiboa bakachikumotebinga nkiko agateba kirikiri yato omwaga oyimukwanire tayari uchi onye tarachi akara tigakane. Okay, ebieve yo musacho you at that moment nakiyale tege netio maite ndo kiagendererete igakumetinga oyo no mongi no ikira, is this my wife was no monto mwao, yani no ne suguma ntubwati ayene jivoteregete besa kende nkeli ogorete musacha wa inagani abaiseke bali barenge basarondetie meselia bagasira bunembura musacha uli agatigara bwekalia of afezi reality yae bono boene bwaye gwikabuligereria senjera ya bene kegima e bill akini amaruga bwerete kodi go cash matigana akara litagani akaro ay gukuru account ite azoro ya tubeka na nechiza chiri bichika aganiria nikyadaro agi agana oyewe omongwana olia konyetara akana bill mukaya kaleta liororo chalia omusacho olia agatanta na agasinyunga nkiagokora nkiakoeresa inkiakwereso iru bosoko asabanto enjire ya kuigosaga abo ya kuigosa buro kunkoyo bantu barenchara no nagasukano ne chumbi teyo no mukungo kweresa manganayi musacho maitaga tuli ku mutu agakira timati muswati olingerengera likia tualete in fact agasoka na marwalia akagenda asachite naro timanyiti no musacho linjera ategerete mali timanyiti goikira bono tara enda buaye wozemba ka umerende usana agachite ka I don't know sijui musubati ita mukwandire tigende gyonsi akuma iga bwato kitamagana alengo moyo emi lakini era ali kubwatokera tachie diko mai ninga goze ko manyanga kie ground kere yo rodi ngono yo tayo ningo akabwato ko yo musajo nyuwetere gwete no mugano bwo ichani sana esababu musajo yagutamera nereri atata itiko ba responsible. I wish I could hear the person. Esababu ya nereri I will be very njirenga uneyo but intebega if you have decided gosoa in any relationship ndio
kabe ready koimoki responsibilities chinde chionsi chigocha as a result ekina kindatebe na kie kigo kware gateo yebo ya tukura magazeti